Morning teenage yake nde ku South Africa nkhani ya mwana wa zaka ziwiri amene wasowa ku Limpopo ikupitirirabe edi ndi nkhani yone kuti anthu sakumvetsetsa kuti mukuti chachitika ndishani. Mwana wake ndi uyu dzina lake Ompile Sithole. Ompile anatengedwa pa 8 May ndi bambo ake kukantula kwa agogo wake. Makolo a bambo achewo nde anamsiya kumeneko abambo kuchokapo kunali agogo ake akazi agogo ake amuna. Ndi akuti ndi usiku mwana uja anasowa. Anthu mena amadzidzimuka mamawa anapeza window loswedwa, anapeza gate lotsegula. Amanena agogo ake akazi zimenezozo. Koma atisa anamve china chilichonse. Komanso akuti mwana anagona pamodzi ndi agogo ake akazi anali pambali pawo. Nde nkhani yake yosamvetsetseka kuti patha 2 weeks mwana sanapezekebe, palibe amene akudziwa kuti mwana ali kuti. Abambo ache sakudziwa, magogo achewo sakudziwa, anthu akhala kusakasaka, apolisi akhala kusakasaka, palibe amene akuyankhula zokupsa kunena kuti mwana walowera kuti. So munamumve akulira, nde mmene anaswa window mo so munamve phokoso. Zinthu zake palibe zomwe zikuchita make sense. Akuti ayi pana ali galimoto ina yake nkaoneka yodabwitsa panjapo, koma situdziwa kuti anali ndani masiku before mwanayo kutani kubedwa. Nde nkhani zake sizikumveka bwino. Mapeto ake agogo ake onse awiri amuna ndi akazi amangidwa. Lerolo ameneka kukaonekera mkhoti, koma kaya chifukwa chani zalephereka sanapite ku khoti. Mwana sanapezekebe. Abambo ake akamayankhula ma interviews sizikumveka zenizeni kuti akunena kuti chani. Nde palino mayi yake zikumveka kuti abambo ake Ompile akana kupereka statement ku polisi ngati zili zoona, pamene amayi ake akunena kuti iwo athawako achokako nyumba kumene koko anali komweko koma achokako pa zifukwa zina sakunena zifukwa zake. Nde zinkhani zake sizumveka bwino, koma amayi ake Ompile anali mmodzi mwa anthu amene anapita kukachita ripoti kwa kubungwe la child negligence kwanenera apongozi ake kunena kuti mwana zomwe zapangika chani. Nde it's not making sense zomwe zikuchitika zoopsa zomvetsa chisoni kuti 2 weeks mwana sanapezeke kuti ali kuti. Nde akuti chomwe amangira agogo azigogo akewo suti ndokalamba kwambiri ali ma 50s onse awiri ndicho nena kuti negligence edi kunena kuti mwana wang'ono akakhala m'manja mwa anthu akulu ndi udindo wawo kumusamala mwanayo. Mwana ali ndi right yosamalidwa ndi munthu wankulu. Nde ngati sukunsamala mwana kuchita make sure kunena kuti akhale utetezeka ndi mlandu. Nde iwo amangidwa pa zifukwa zimenezo chifukwa choti sanamusamale sanamuteteze, bwanji sakudziwa kunena kuti mwana walowera kuti so far. Nde kwinanso sirudziwa kuti apolisi apeza zotani, penanso akamamanga anthu amakhala kuti chilipo chomwe apeza chilipo chomwe amva. Koma pakali pano anthu akumasonkhana ku nyumba kwa agogo aina achibale ena maneba, anthu akhala kusakasaka ndipo akusakasakabe kunena kuti Ompile ali kuti. Palibe amene akudziwa, nzokopsa kwambiri. Koma video inayi ndi amayi ache amayankhula zikoma kwambiri. This whole thing, it's taking time and I can't take it anymore. I'm emotionally tired, I'm emotionally drained, but the prayers, I know that some people out there, they are praying for us. So those prayers, they sustain us.